Maksud tu amang na tua-tua. Toho do, sada do hita songon dia ni aek, ndang mardua hita songon dia ni tuak. Ompung Marihot boru Sitanggang tutup usia umur 95 tahun, keluarga menggelar acara Maria Raja. Samosir, Hot Jurnal. Bunga olo, Ompung Marihot boru Sitanggang. Tutup usia umur 95 tahun, mempunyai anak sembilan orang, lima laki-laki dan empat perempuan. Ompung Marihot boru Sitanggang menikah dengan marga Naibaho yang sudah lebih dulu menghadap Sang Pencipta. Pomparan Ompung Marihot boru Sitanggang menggelar acara Maria Raja Selasa, tanggal 27 Desember tahun 2022 di halaman rumah almarhum. Dalam adat Batak, Maria Raja adalah kegiatan bermusyawarah atau berdiskusi mengenai adat yang akan digunakan dalam proses pemakaman orang yang sudah meninggal. Saat ini keluarga besar Ompung Marihot boru Sitanggang menggelar acara Maria Raja di halaman rumah kediaman almarhum Ompung Marihot di Onan Lama Pangururan sekitar Tugu Kolonel Liberty Malau. Dalam hal ini diundang dongan tubu pihak ayah, marga Naibaho, hula-hula pihak ibu, marga Sitanggang, parboru pihak anak perempuan, dan paranak pihak anak laki-laki. Hal-hal yang didiskusikan pada diskusi ini antara lain mengenai tata cara pemakamannya, siapa yang berperan, dan siapa yang diikutkan, bentuk acara, ulaon, serta hidangan makanan yang harus dipersiapkan. Tata cara pemakaman Ompung Marihot boru Sitanggang adalah adat saur matua dengan kesepakatan partangiangan dengan hidangan makanan kerbau, horbo sitingko tanduk. Maralaman jala jambar mangihut, pelaksanaan acara adat saur matua akan dilaksanakan pada hari Kamis, tanggal 29 Desember tahun 2022, di halaman rumah almarhum Ompung Marihot di Onan Lama Pangururan, Kecamatan Pangururan, Kabupaten Samosir. Di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta. Di hami ma amang na tua-tua, sian pomparan ni ompunta Raja Naibaho si nomor 2. Jadi marsiadop-adopan ma hita tu hamu ahanami na parjolo Naibaho Siahaan, Sidauruk, Hutaparik dohot Naibaho Siagian, asa marsiadop-adopan hita, amang. Suang songon i ma nang hita na marpariban, na mangalap boru Gusar, Sitanggang Gusar, asa sahundulan hita di hamu angka damang saluhutna. Suang songon i ma nang dongan sahuta nami, asa rap sahundulan hita amang na tua-tua. Suang songon i ma nang boru nami, asa sian birang nami hamu amang boru, laho manumpak-numpak di hami angka hula-hulamuna on. Tarlumobi ma raja ni hula-hula nami, mulai sian bona ni ari nami sahat tu pangolian ni angka na umposo, sahat tu pangolian ni pahompu. Asa siamun nami ma hamu raja nami. Songon i ma boa-boa tu hita saluhutna. Jadi apala di tingki on, sian hami bona suhut tu hamu hahaanggi nami na opat ompu nami. Molo hami sian suhut, nga mangarade hami amang. Songon i ma tu hamu angka damang saluhutna, hita na marhahamaranggi, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu amang. Mardongan mauliate, botima. Hita na marhahamaranggi, pinompar ni aha ni uhum nami, pinompar ni Raja Naibaho Siahaan, Bultar Pagar. Asa tuturi ma uhum, raja nami, ro ma hamu tuson. Panjoujoun ni bona suhutta, di hita pe, Naibaho silima ompu, na opat ompu nai. Pinasahat parjolo tu raja i Bultar Pagar Naibaho Siahaan. Boha, mangarade hita raja nami? Gabe jala horas. Di hita Naibaho Sidauruk ate, mangarade ate. Dia Naibaho Hutaparik. Baen hamu alus on. Pinasahat ma tu siampudan, raja i panuturi. Lumobi ma songon dongan sahuta ni bona suhut dison. Nang songon i angka pariban. Asa rap hundul ma hita dison. Lumobi ma di raja ni boru nami. Asa songon ma songon na nidok ni bona suhut dison, asa di hambirang ni bona suhut ma hamu. Di hamu raja ni boru. Boha, raja ni boru, mangarade? Gabe. Lumobi ma di hamu raja ni hulahula nami. Sian panjouon nami. Konsep ibu. Songon na mangkapali boa-boa panjouon ni bona suhut nami. Bona ni ari nami, raja i Simalango. Gabe ma jala horas raja nami. Parbonaan nami, raja i Simbolon Pande. Boha raja nami. Gabe. Asa di siamun ni bona suhut ma hamu raja nami. Olo. Bona tulang, raja i Simbolon Rimbang. Dohot Simbolon suhut ni huta. Gabe jala horas. Tulang, raja i Tamba. Boha raja nami. Gabe jala horas. Songon simatua nami. Raja i Sitanggang Gusar. Boha raja nami. Gabe jala horas. Tulang na robot raja i Sihole. Gabe jala horas. Songon i ma nang hulahula na martinodohon. Raja i Simbolon suhut ni huta. Boha raja nami. Hulahula parsiat. Raja i Sitompul, Simbolon Rimbang, Nainggolan, Tamba, Sitanggang Gusar. Songon i ma nang pangolian ni pahompu. Raja i Simbolon Tuan. Boha raja nami. Raja i Sitompul. Boha raja nami. Gabe jala horas. Pangolian na martinodohon. Raja i Simbolon, Sitompul, Simbolon. Boha raja nami. Gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Sian hami songon na gabe panise dison hahanggimuna na opat ompu nai. Hami nunga mangarade dison andorang so tauduti angka pangkataionta. Jumolo hami marsungkun tu hamu bona suhut. Songon dia ma tarboi ni ulaon ni partunganta on asa boi marudut angka na tahatai. Songon i ma sungkun-sungkun tu hamu bona suhut. Saluhutna. Adong dohononku saotik. Ampara sidoli ama ni babi. Molo hurang pe hami songon hahamuna, hahanggimuna, mebos tangkarani angka paradaton. Tangkas do, unang jo tersinggung amang. Alai lulu rohangku. Aha do naeng sala nami tu raja i mebosi aha. Asa gabe nang tioponna angka pangkataion on. I do maksud tu amang na tua-tua. Toho do, sada do hita songon dia ni aek, ndang mardua hita songon dia ni tuak. Alani do na hudok, molo tung damang pe, tongka ma i, sada do i. Di hatanta angka na marhahamaranggi. Alai apala tangkas, adong do damang i songon duansa. Santabi amang da, sangap muda, hormat tu amang. Aha do ulaon i sian rohangku. Alai manang naung dos do rohamuna. Di hamu, di hita na marhahamaranggi. Apalagi hami manungahen ulaon, i ma jo sungkun-sungkunku. Anggo alus ni hatami amang, mauliate. Na pasti saur matua ma dainang on. Mauliate, boti ma. Mauliate ma di raja i, Datu Sitangkarai. Au pe, tongtong do tangkas i. Jadi di hamu aha ni ulu nami, raja i Bultak Pagar, raja nami, mangido hami di parpunguanta on. Asa haha ni ulu nami ma amang tua nami Bultak Pagar, na ibaen sian hami. Toho songon na nidok ni bona suhut nangkiningan. Dison do hamu Torop do hamu huta patar nami. Alani raja nami, hubaen hami tempat dison, asa ro ma hamu songon na mandongani amang tua on. Ro ma hamu tuson. Baen baba, songon hita. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi. Sabotulna lulu roha pandok ni damang Ama Siska na bolon on. Memang jahat. Nami dangkana rantingna, hana do anggina. Molo songon on tong hasomalan di hita. Molo damang ma sian pinompar ni ompunta si nomor 2, ai tong do sisada sise do hami haha anggimu na opat nai. Molo pe tong Raja Sidauruk si nomor 3 manang Raja Siampudan pe amang, anggo tu sialadus. Sahat tu umur ni dainang on, ompung on. Ulala, boi do molo di tingkat ni kecamatan Pangururan on, ndang adong be tandingan. Monop ma ompung on 95 taon. Sungguh sangat luar biasa. Alani do, asa niondolhon nangkin tu na parjolo i, asa tongtong ma di bagasan na las ni roha hita paborhathon ompung on mandapothon Tuhan. Paborhathon dainang on tu inganan na pasahat pungkinan i. Asa tongtong ma hita di bagasan las ni roha. Hami martangiang sian anggi doli muna. Sai anggiat ma di pudian ni ompung boru on, saluhutna ma angka pinomparna, sai tarpasupasu ma saluhutna. Dapot ma angka niluluanna, jumpa ma angka na nijangan ni pinompar ni ompung boru on. Molo hami amang tua, aha ni uhum na i Baus Tangkaraeng, tongtong do dolon nami. Asa sangap ma ompung on sian jabu sahat tu alaman, mangkuling-kuling ma sabangunan. Baris-baris ni gaja inna di rura Pangaloan. Molo mangido angka raja, tahe do so oloan. Waktu na roha di bagasan tingki on, di hamu keluarga besar Naibaho, las roha nami. Hupinggol hami nangkiningan i saluhutna naung nihatamuna sian pudi on. Tung i nama bagak. Molo au taon 2011 ma i komplek on. Alai taon 2000 do au SMP 1. Tarbege au molo parbonaan i. Jadi, molo songon sian hami sabotulna, ndang pola be ra marpingkir be hamu na mambaen ulaon na luar biasa tu natuatua on. Di tangan kanannya panjang umur, di tangan kirinya hagabeon, hasangapon, hamoraon di hamuna sude pinompar. Jala hudihuthon hami do nang pinompar ni natuatua on, marsitandaan do iba di hamu. Alani amang, naung pinasahat ni angka hulahulamuna nangkiningan i bona ni ari. Songon i ma nang sian hami Simbolon Pande khususna, ingkon martonga ni alaman, jagar ma partuat ni dainang on. Di dos ni rohamuna pe huida hami di bagasan tingki on luar biasa. Tarlumobi hamuna na di bagasan dos rohamuna saluhutna. Alani i, sari nai pasahat roha nami tu hamuna. I ma pangidoan nami di hamuna di keluarga besar na tinggalhon di dainang on. Songon i ma sian hami amang, Raja Pangaris dohot di hita saluhutna. Mauliate ma di hita, horas ma. Mauliate ma di hulahula nami parbonaan Raja Simbolon Pande. Olo tutu. Tolu do anggo sibarsibar ni na mangolu on. Na parjolo dipasupasu Tuhan ibana siganjang ni umur. Na paduahon dipasupasu Tuhan do i tu dainang on sitorop pinompar. Marumur ibana 95 taon. Marpinompar ibana, maranak, marboru. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, huhut marnini, marnono. Na patoluhon didokkon angka damang nangkin. I ma sibarsibar ni na mangolu on. Dohot laengku Amarina nangkin. Di turpuk ni Simbolon pe baradat do anggo inang nami on ninna hamu. Di Kelurahan Pasar Pangururan pe parada do. Di turpuk ni Sitanggang pe parada do. Bahkan di kabupaten on. Didokkon hamu do i amang angka natuatua. Mauliate ma di pujian na nileanmuna tu dainang on. Songon i tu angka pinomparna saluhut. Sijalo adat dohot sigarar adat do anggo dainang on. Toho jala tutu ma na nidokmuna i. Pasupasu ma antong i tu angka pinompar ni dainang on. Toho jala tutu ma i antong. Ditangihon Debata ma hatamuna i amang, tangiangmuna i. I ma na pinasahatmuna, i ma inangnami, ibotomuna, borumuna on. Sai tiop ma tanganku, sai togu au, paima tos hosangku, ramoti au. Ndang olo au mardalan sasada au. Sai Ho ma ale Tuhan manogu au. Baluti ma rohangku na marsak i, tu asi ni roham. Pantauan Hot Jurnal, acara Maria Raja Adat Saur Matua Ompung Marihot Boru Sitanggang berjalan baik dengan kesepakatan partangiangan dengan hidangan makanan kerbau, horbo sitingko tanduk. Maralaman jala jambar mangihut. Hot Jurnal Sartono Sihotang melaporkan, mauliate, horas, horas, horas.